La vie parfaite du Maharaja. Il était une fois un Maharaja qui vivait en Inde dans un palais de diamants, d'or et de soie. J'aime les belles choses. Mon palais brille de mille feux et éclaire toute la jungle de sa splendeur. Ce prince aimait tant la richesse et la beauté qu'il ne supportait pas la vue des gens imparfaits. J'aime la perfection. Je sais que je ne suis pas parfait. Je ne supporte pas de voir mon reflet dans le miroir. Pour la même raison, notre maître ne veut jamais nous apercevoir. Nous nous cachons pour le éviter de lui cacher le paysage. Oui, nous déposons ses repas dans sa chambre la nuit quand il est endormi. Les seuls amis du Maharaja étaient les trois plus merveilleux animaux de la jungle. Le tigre blanc regardait notre Et reconnut le zégat d'argent. Clac, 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 clac. Le serpent souffle comme une liane. Mes trois amis représentent toute la beauté de la jungle réunie. J'aime quand ils viennent me rendre visite tous les trois en même temps. Même si je cours le danger d'être dévoré. Pour éviter de finir dans l'estomac des trois animaux, le Maharaja offrait à ses amis de fabuleux repas. Les visites au palais du Maharaja nous ravissent. Oh oui! J'aime m'allonger sur les matelas devant les plateaux de succulents chapatis à la viande. J'aime beaucoup les biryani de poulet. Clac, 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 clac. Quelle joie de pouvoir écouter de douces musiques au son du chenail ou des tablas. Devant tant de luxe, les trois compères en oubliaient un temps leur férocité. Chaque semaine, le Maharaja pleurait en voyant les animaux s'en aller. Mes amis, je vous attends la semaine prochaine au palais. L'attente était longue, mais une fois, les choses se passaient autrement. Le lendemain d'un festin, le tigre blanc grouillant seul. Maharaja, méfie-toi du serpent et du crocodile. Ils ont un plan pour te dévorer au prochain dîner. Ne les invite plus. Je suis le seul qui mérite ta confiance. Laisse-moi entrer. Non, tigre. J'ai besoin de dormir, mais je vais réfléchir à ce que tu m'as dit. Bonne nuit, l'ami. Furieux, l'animal disparut comme il était venu. Le soir suivant, c'est le crocodile qui vint toquer contre les volets du Maharaja. Maharaja, méfie-toi du serpent et du tigre. Ils ont un plan pour te dévorer au prochain dîner. Tu ne devrais plus les inviter. Je suis le seul qui mérite ta confiance. Laisse-moi entrer. Non, crocodile. J'ai besoin de dormir, mais je vais réfléchir à ce que tu m'as dit. Bonne nuit, l'ami. Furieux, l'animal disparut comme il était venu. Quelques jours après, le serpent vint siffler sous la fenêtre du Maharaja. Maharaja, méfie-toi du crocodile et du tigre. Ils ont un plan pour te dévorer au prochain dîner. Tu ne devrais plus les inviter. Je suis le seul qui mérite ta confiance. Laisse-moi entrer. Non, serpent. J'ai besoin de dormir, mais je vais réfléchir à ce que tu m'as dit. Bonne nuit, l'ami. Furieux, l'animal disparut comme il était venu. En réalité, le Maharaja avait perdu le sommeil, car ses amis qui aimaient tant ne pensaient qu'à y dévorer. Pourtant, il ne voulait pas annuler le dîner. Et à veille du dîner, le Maharaja entendit chanter sous sa fenêtre. La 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 la. Qui êtes-vous, belle créature? Vous êtes belle comme tous les charmes de la jungle réunie. Vos yeux sont bleus comme le diamant le plus bleu.
Votre peau et votre sarie scintillent de mille feux et vous dansez en ondulant, souple comme une liane. Le Maharaja tomba amoureux de cette créature dès qu'il la vit. Elle la fit entrer dans sa chambre. Je suis la beauté de la symphonie. Tout à fait aussi tête. Aussi. Et je vais t'amuser. Clac, clac. La créature clac, clac. Se divise en trois. Le tigre, le crocodile et le serpent se jetèrent sur le Maharaja. Ah, au secours, à moi! S'écrie. Notre maître est en danger. Vite, faut sauver. Bravo l'interdiction de nous montrer. Et allons à sa rescousse. Au secours! Clac, clac. Ils assommèrent le crocodile et emprisonnèrent le serpent. Les gardes tirèrent sur le tigre qui s'enfuit. La peur avait disparu dans les yeux du Maharaja. Bravo à vous, mes amis, vous m'avez sauvé la vie. Il n'est plus question de vous cacher maintenant. La perfection n'existe pas, je l'ai compris. À partir de là, le Maharaja fut heureux. Il tomba amoureux, se maria et eut des enfants imparfaits et adorables. Quant aux crocodiles et aux serpents, il ne les revit jamais. Ils finirent leur vie exilés au pôle Nord. Moins chanceux, le tigre blanc fut tué par un aventurier pour sa fourrure. Il fut empaillé et exposé dans un musée.